Tēnā, me whakamahi e tāua te kāmera nei. Me pēhea te whakahaere? Me whakatū i te kāmera ki runga ki tēnei mea. Āna. Ko ia. Kua rite. Ka rawe! Kia ora, ko Duan au. Ko au a Hinetāpora. I mōhio rānei koe, he rite te pōro poiwhana ki te mate urutā, he mea tuku i tētahi ki tētahi? Mate urutā, auē! Āe, inā kē te kino, whakarongo mai kia mōhio me pēhea kia āraitia. Kia kore hoki e tuku ki tētahi atu. Ei! Hoki mai! Taku kāmera! Whakahokia mai! Nā te mea he tino kino ngā mate urutā, he tika kia āraitia koe kia kore e pāngia ki a koe, e toha haere rānei. Tukua e hoa! Tukuna te pōro! I kī ōku mātua, i āraitia ahau i au e pēpi ana. Tika, engari hei te tauwhitu me whai kia āraitia anō ki te mea tika. Ko tōna ingoa ko Boostrix. Mēnā kāore koe i āraitia i te wā e pēpi ana, koinei te wā pai kia mahia, nē rā? Āe. He aha oti te mahi a te kano ārai mate? E rua āna mahi. Ka tiaki i a tāua, ā, ka tiaki i ngā tangata katoa. Mō te tiaki i au, mārama ana, engari, he pēhea tāna tiaki i ētahi atu? Tēnā, tirohia ki te kaikaro rā. He tino māuiui ia. Nā tāna kaha māuiui, kore e taea e te ārai ngā mate. He mōrearea mōna. Āe, mēnā he rite te pōro ki tētahi mate urutā, kaha ana te tīma kahurangi ki te ārai i te kaikaro, arā kia ārai atu i te mate, kia kore ai e pāngia, nā te mea kua oti te ārai i a rātou katoa. Ā, mārama ana, ka tiaki rātou i te kaikaro. Me te aukati e te toha haere o te mate ki ētahi atu. Āe. Nui te hunga e āraitia ana, he iti te tūpono o te pānga ki ētahi atu. Nā, ehara mō tāua anake te āraitanga, engari mō te oranga o ngā tangata katoa. Ko te ārainga mate te tikanga o mua hei patu i ngā mate urutā kino. Pai kē atu te oranga o ngā tangata o ēnei wā i te wā e tamariki ana ngā tīpuna me ō tātou mātua hoki. Engari, kia tūpato tonu tātou. Koina, ka haere māua kia āraitia ō māua tinana. Nā, he aha te tino take kia āraitia tātou i ēnei rā? Anā, Duan, tirohia ngā mate urutā nei. Engari, kia tūpato koe, he tino anuanu. Ko te diphtheria tēnei. Ana? Te anuanu hoki! Ka pāngia te korokoro ki tēnei mate, me te aha, ka pararaihia ētahi, ka hēmanawa rānei. Koina te āhua o te meroiti diphtheria. Pēhea tēnei? Ko te tetanus tēnā, ka uru ki te tinana mā ngā motu me ngā hōhoni, ā, ka raru ko ngā uaua. Wehe ana. Kua kore rātou e tākaro poiwhana. He aha tēnei? Nā tēnei moroiti ka pāngia koe e te pertussis. Te mare motu? Āe, e kitea whānuitia, ā, mō ngā kaumātua he paku mare te āhua, engari he mate kapo tonu. Mēnā ka pā ki ngā pēpi, kātahi ka kino rawa. Mōku, he pai kē atu te werohanga i te tūpono, ka pā te mate ki ngā pēpi. Ana, ko te HPV. Arā, ko te Human Papillomavirus. Ko te HPV he huinga huaketo ka noho ki ngā pūtau o te kiri. Mā te pānga o te kiri ki te kiri ka toha haere. He mea ka kitea whānuitia. I mōhio rānei koe, e whā o ngā tangata e rima ka pāngia e te HPV. Ko ngā taiohi me te rangatahi te hunga ka tino pāngia e tēnei mate. I te nuinga o te wā, e kore koe e mōhio kei reira te mate, ā, ko te tikanga, a tōna wā ka kore atu. Engari i ētahi wā ka noho tonu, kātahi ka tino kino rawa. He tino pai tēnei mea te kano ārainga mate, engari. Te aha? Aua. Kōrero mai. Kāore au e pai ki ngā werohanga. Mataku koe? Kāo, kore rawa e mataku, pātai ki ngā hoa. E mōhio tonu te nēhi ki tana mahi. Mana ka ngāwari noa. Mōhio koe he pēhea te mahi o ngā werohanga nei? Mōhio au, he āwhina i tō pūnaha ārai mate. Mā taua pūnaha e hanga ngā pūtau toto me ngā paturopi, hei patu i ngā moroiti kino Kua uru ki tō tinana. Nā, kia whakatōhia koe ki te kano ārai mate, mā te werohanga ka uru he moroiti, iti nei ki tō ringa. Nā tērā, ka māuiui koe. Kāo, Duane, he rite ki te poiwhana. Te aha? He rerekē te kara o te hāte o ia tīma. Nā tērā ka mōhio koe ko wai kei tō tīma, ko wai kei tērā tīma. Mōhio pū koe ko wai te hoa kakari me aha hei patu i a rātou. He mea āta mahi e te paku moroiti nei. Nā tōna iti rawa e kore koe e pāngia e te mate. He rite tonu ki te hāte o te tīma kōwhai. Mā tērā noiho e mōhio ai tō pūnaha ārai mate ko wai rā te hoa kakari. Ki te pāngia koe e te moroiti, Kua mōhio kē tō pūnaha ārai mate me aha, ā, ka patua kia kore ai koe e raru. Ka mau te wehi! Tēnā, me haere tāua kia kite i te nehi ināianei. Ka pai! Kei a ia ngā kōrero mō tāua. Anei, mau i tēnei. Yee-ya! Kia ora e whai. Tēnā korua, e pea ana. Pai. He aha tēnā? Tā māua kāmera. Rawe, tēnā me pēhea te mahi? Me aha? Auē! Ka ānini te māhunga. Kei te hiahia māu e kōrero ki a māua mō te ārainga mate? Kia pakari ai ō māua pūnaha ārai mate. Hei tiaki i a māua anō ki te diphtheria, Te tetanus me te per. Pertussis, mōhio koe, te maremotu. Te āhua nei kua mōhio pai koe. I rongo au he mea kino te werohanga mō ētahi tamariki. Iti noa iho e Hine Tāpura, engari he pera mō ētahi, e kore pea e pera rawa mau, ko ētahi ka paku ānini, ka paku māuiui, ka mamae pea te māhunga, ka paingia rānei i te kirika i muri i te werohanga, he pai noa, ā, ka piki tonu te ora. Arā, he mahi mau kia pai ai koe. Me kai koe, he parakuihi, he tina rānei i mua i te werohanga, he paku kai nei i mua, i muri rānei, kei tāpori koe. Ko te peke o tō ringa te wāhi ka werohia, nā, me ringa poto, me tangatanga noa tō hati, me ata haere i muri atu. Mā te nehi koe e tiaki, mana hoki koe e tohutohu i muri i te aranga mate. Mēnā kua raru koe i te werohanga i mua, kua māuiui rānei koe ina tata nei, mā tētahi o tō whānau e pātai ki te tākuta, te nehi mahi rānei, mēnā e pai ana te kano ārai mate mau. Mēnā kua painga koe ki te huango, mate pāwera rānei, Kua piki tō ora i tētahi mea iti pērā i te maremare ka taea tonu te mahi i te kano ārai mate. Ki te hiahia o mātua ki ētahi atu kōrero, me kōrero ki te nehi, engari kia mōhio mai he nui noa atu nā painga o te kano ārai mate i nā pōraru. Ehara i te mea kei te mataku au, engari. Kia tika rā. Hehe ana koe kia mōhio mēnā ka mamae nē? E kore e tino mamae, ka oti wawe. Me kī, he paku pāwera noa iho. Āe, pērā noa iho, me whakarongo tātou ki ngā kōrero a ētahi tamariki. Pēnei au, um, ka tino kaha te mamae, engari he pākini iti noa iho. Mahara au he ngira nui, pēnei rawa, engari he pēnei kē, tōna nui. Āhua āmaimai ana au, mātou katoa pea, engari, pai noa iho, he rawe ngā nēhi. Paku mamae ana te ringa i muri atu engari kaore i mamae roa. Ana, kare he raru. Kotahi noho tangata i te kotahi miriona tērā, ka āhua kino te pāwera. Engari mōhio tonu mātou me aha, kei tēnei puka nā whakamārama mā nā tamariki katoa e haere ki te kāinga kia whakaaetia e nā mātua. Kōrero mai mō te ārainga mate HPV? Kāti, ka mahia te kano ārai mate HPV nei I a koe e te kura, 12 pea o tau, nā te mea koia te wā pai mau mō te aki i a koe. Koia nei te wā i tupu ai ngā patu rope pai i muri tonu i te mahi kano arai mate. Mō te nuinga o ngā tāngata, tērā te wā ka paingia rātou i te HPV. Kua hua mai pea he tono taihimahima, ā, mō ētahi ko te mate pukupuku, Otirā te pukupuku taiawa, nui atu i te 50 wāhine e Aotearoa nei ka mate ia tau. I te mate pukupuku waha kōpū, nui atu anō ka hohiperatia. Te āhua nei, he mate nui? Tika. Ko ngā kōtiro anake ka pāngia e te HPV? Kāo, ka pāngia ki ngā tama. Te pāngia e te pukupuku waha kōpū Engari ka pā ki ētahi atu wāhi o te tinana ki te pāngia te mate. Kia rua ngā werohanga i roto i ngā marama ruarua nei kia tika te rauhī i a koe. Nā, kua oti te mahi ārainga mate mōu, kua pai koe, nē rā? Hoi anō, kare e motu mai i kona. Kia pakeke rawa nā kōtiro me mātua whakarite kia tirohia rātou ki te oranga o te whare tangata ia rima tau pia. Ma te pera ka rauhetia rātou ki te mate pukupuku. Kāti e whai, ko taunga whakaaro, kua rite au. Koia, kei a koe Duane, engari taiho ake ka mahi ai. Me whakaae mai rawa ona mātua, nē? Tika tau Hine Tāpura, me mātua whakamōhio mai nā mātua nā kaitiaki rānei o te tamaiti ake, mena ka taea rānei e koe nā kano arai mate. Koina, me whai puka whakaaetanga nā tamariki katoa. Kei taua puka nā kōrero katoa, me whakakī, me waitohu, ā, me whakahoki mai ki te kura kia āhei ai tō whai kano arai mate. Kī atu ki ō mātua me whakakī te wāhanga A kia mahia te kano arai mate i te kura, te wāhanga B rānei ki te kore e whakaae. Ahakoa me waitohu rawa te puka e rawa, ā, me whakahokia mai te puka ki te kura. Mena kare ō mātua e mārama pai ana, kaua e māharahara. Ka taea te kōrero ki a au ki tētahi atu nihi kura rānei, ki te tākuta, te nehi rānei. Ka taea e rātou tēnei ataata te mātaki mā te ipurangi i health dot govt dot nz forward slash immunisation. Nā, me hoki atu ki te tākaro pōwhana. Māku e kiti i a koe a konei. Kia ora whaea, kua kore koe e mataku ināianei? Kore rawa. Engari. Kāore. Kei te rūkahu koe, me whai kia ora tonu koe, nē rā? Me whai hoki kia waitohua te puka e ō mātua kia whai kano ārai mate.